Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti kumapoyamba naye mitu yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito zachitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Ndipo banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za wanthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Tiyambe ndi nkhani yayikulu yomwe ikuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito zachitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Professor Mutharika amayankhula izi kwa wanthu omwe anasonkhana pa chipata cholowera ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe, omwe anadzamulandira pa ulendo wake wochokera ku chigawo chakumwera komwe anakagwira ntchito zina za boma. Charles Wahara ali ndi ripoti. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana pa chipata cholowera ku nyumba ya boma ya Kamuzu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anatsindika kuti boma lake layika ndondomeko zomwe cholinga chake nkuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe dziko lino likumana nawo, kuphatikizapo mafuta ndi kusowa kwa ndalama zakunja. Jambo kukonza dziko lino. Makamala chakudya ayensa chakudya. Akudya pakali pano akudya nganyika. Palamula kudya nyika. Kabla chiteze. Tonse tikudya katatu. Akanai. Kofuna kasanu. Chakudya takonza. Komanso nkhanya mafuta tikonza. Mana pofika pakulipa mafuta asumona wasika. Komanso zandalama tikukonza. Osachera pa tuwazimatenga nthawi. Tikuyankhula mabanki osiyanasiyana aziko lapansi, kulilaku ku America, mukamona ma newspaper tikuyankhula. Osachera pa tigwirizana. Ndipo ndalama zakunja zibwera. Tuwazimatenga nthawi. Kuyankhula kusaina mapepala osiyanasiyana simatenga nthawi. Mtsogoleriyu walimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzigwira ntchito molimbika, atikamba kuti ndi njira yomwe ikhoza kuthandiza kuti dziko lino lithane ndi mavuto osiyanasiyana. Professor Mutharika anaonjezanso kuti nkofunikira kuti mabanja adzigwira ntchito molimbika, atikamba kuti njirayi ikhoza kuthandiza kuti mabanja atukuke pa ntchito zachuma. Pa ulendowu omwe anali ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika, mtsogoleriyu watsimikizira anthu mdziko muno kuti moyo wake ndi wathanzi zomwe zikutsutsana ndi mphekesera zomwe zimamveka m'masiku apitawa, kuti iye watuluka mdziko muno ndi kupita kunja ku chipatala kuti akalandire thandizo. Anyaba pena satufuna zabwino. Maswa nyabati. Nyabati ni mundu osolega mundu wa mbele. Akamena mundu wa masonwa wa mbele. Saona kizabwino. Saona kizoipa. Dosa wangu na zoipa. Ndi nyabati yame. Kwa nyabati. Ali mchigawo chakumwera, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anachita zokambirana ndi nthambi zosiyanasiyana zomwe zimaunikira ntchito zachuma komanso kuonetsetsa kuti akweze dziko lino mu ntchito zachitukuko m'magawo osiyanasiyana. Professor Arthur Peter Mutharika ndi akubanja
anali ndi nthawi yapadera yokumbukira mchimwene wa malemu Profesa Bingwa Mutharika yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino pamwambo umene unachitikira ku mpumulo wa Bata mboma la Thyolo. Charles Wahara, MBC Lilongwe. Padakali pano mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wapempha wanthu a maboma a Machinga komanso Balaka kuti akavotere aphungu komanso kansala a chipani cha DPP pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 June chaka chino. Profesa Mutharika ayankhula izi pa Phalula mboma la Balaka pomwe anayima ndi kucheza ndi wanthu omwe anasonkhana pamenepo pa ulendo wake opita mu mzinda wa Lilongwe. Beatrice Juma wafika ndi ripoti. Poyankhula pa Phalula, President Mutharika anapempha anthu mchigawo chakummawa kuti akavotera aphungu komanso kansala a chipani cha DPP pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike mwezi wa mawa maboma a Balaka ndi Machinga. Mtsogoleri wa dziko linoyu anathokozanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakummawa a Bright Msaka pothandiza onse omwe akuyimira chipanichi pa chisankho chachibwerezachi. Comanso, cansa, morte, de fratões, tem mesmo, isso aí, eu sei que é de bebê. Eu sou bebê. E na grande geração, só que na lepera, já foi o fecho de lepera, como é fecho de lepera aí, e fez de conta mesmo. Don't say people are going to get up. 100% Howie. If everyone imagines 6 to Sobano, even a Kazaka 5, you could have a call that you go, you know. Why if you imagine 6, like Kubia, the Sierra Sierra will call that. When you pass in Howie, what's the deal of that people that's in Mango? Because you want to call up, we know. Come on, so. Ambe no fanda kama kuna ziko no Nintendo so bana eh sisi kumenyana sisi kabana andoze bantende endo sanga kwambi kuli ziko ndao fuso bana. Kuwodi ya Kanjuli kuchitika chisankho kutsatira imfa yemwe anali kansala a Simplex Diwa pamene kumachinga mikoko chisankho chichitika kamba kuti phungu wa dera la Jafari Musa anamwalira. Kudera la Mulunguzi mboma la Balaka chisankho chichitika kamba kuti zotsatira za chisankho cha mu Septemba chaka chatha sizinavomerezedwe ndi bwalo la milandu la Supreme. A James Makhumula omwe akuyimira pa mpando wa phungu wa chipani cha DPP ku Mulunguzi anawaonetsanso wa mtsogoleri wa dziko linoyo komanso anthu amene anasonkhana pa malopa. President Mutharika anatinso ndokondwa kuti anthu tsopano akukhala ndi mtendere osaopa kumenyedwa ndi zikwanje. Mtsogoleri wa dziko linoyo watsimikiziranso anthu mdziko muno kuti wachilimika pokonza chuma cha dziko lino chomwe chinawonongedwa kuti chiyambenso kuyenda bwino ndi kupindulira amalawi onse. Nduna yoona za umoyo ndi ukhondo amadalitso Waloyi yati boma lili ndi malingaliro owonjezera chiwerengero cha azamba ena kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kuyenda bwino mdziko muno. Iwo amalankhula izi ku Mzimba pamwambo okumbukira tsiku la azamba pa dziko lonse lapansi. Chisomo Manda wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambo wa chaka chino okumbukira tsiku la azamba omwe umachitika pa 5 Mei chaka chilichonse pa dziko lonse lapansi mdziko muno unachitikira ku Mzimba. Mwambowu unayamba ndi ulendo wa ndawala kuchoka ku chipatala cha ku Mzimba mpaka komwe kunachitikira mwambo onse pa bwalo lakale la ndege. Poyankhula pa mwambowo nduna za umoyo ndi ukhondo a Madalitso Waloyi adati ndokhutira ndi ntchito yotamandika yomwe azamba amagwira mdziko muno ngakhale kuti pali mavuto ena monga kuchepa kwa kugwira ntchitoyo komanso zipangizo zogwirira ntchito.
iwo adatinso boma likuganizira zonjezera chiwerengero cha azambawa kuti ntchito za uchembere wabwino zipitirire kupita chitsogolo mdziko muno. sitingasiye pomwepa kuti azamba rate yawo ikhale chonje pakadali panopa ndiochepa ndithu koma pali mapulani omwe tayika m'malo ndikhulupirira munamva amene president ankalankhula even sona akukamba kuti mwina ma recruitment acheperako komana zakambako kuti ma sectors mwangati kuza umoyo uku titha kupereka ndithu kampata konena zoti ndiofunikira a president akuziwa kufunikira kwa unduna umene waza umoyo ndonena kuti m'malo ngati amene wandima unduna ena ofunikira pakhala kaweva konena kuti tizitha pang'ono kupezeka tikupanga recruit pakana tikamfika 2030 tikhala ndithu ndi mafigures abwino. Ndipo wapa mpando wa bungwe la azamba mdziko muno Amumuderanji Lipato adati anakakonda kuti boma lonjezereda azamba mdziko muno kuti ntchito zawo zenda bwino. Iwo adati azamba okwana 8,000 ndomwe akufunikira mdziko muno. Vuto loyamba ndi lomwelo la numbers. Ntchito imene timagwira sitilipo okwanira. Kuliso azamba ena onena kuti anapanga qualify, they're not being employed. Tinakakonda anthu amene oso alembedwe. Komanso malipiro a azamba. Tinakakonda ndithu kuti malipiro amenewo akwere malingana ndi mene chilili chuma cha dziko panopa. Mawawo inkosi ya makhosi mbelo achisanu ya mboma la Mzimba idati mafumu nawo ali ndi gawo lalikulu pa ntchito yolimbikitsa kuti amayi apakati asamaberekere ku nyumba. Mwambo wachitika pamutu wakuti azamba 1 miliyoni aonjezeredwe. Chisomo Manda, MBC News, Mzimba. Unduna wa zaumoyo watsimikiza kuti tsopano wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo pofuna kulimbana ndi nthendayi. Ndipo mmodzi mwa akadaulo ku unduna wa zaumoyo Dr. Lumbani Munthali atsimikiza izi ndi MBC ku Lilongwe. Dr. Munthali ati boma layamba kupereka mankhwalawa kutsatira kupezeka kwa matenda amalungo omwe sakuchizikanso ndi mankhwala apoyamba m'mayiko ena amu Africa. Beatrice Mwape wadza ndi ripoti. Malinga ndi Dr. Munthali omwe ndi mkulu wa nthambi yoona za nthenda ya malungo mdziko muno, chaka cha 2025 anthu okwana 5.4 miliyoni ndomwe anapezeka ndi malungo omwe ndi ochepa poyerekeza ndi 9.4 miliyoni omwe anapezeka ndi nthendayi mchaka cha 2024. Kumbali ya imfa iwo ati anthu oposa 2,000 ndomwe anamwalira ndi malungo mu 2024 ndipo chiwerengerochi chatsika kufika pa 1,629 mu chaka cha 2025. Dr. Munthali ati chiwerengero cha anthu opezeka ndi malungo chikupitirira kutsika pomwe anthu 600,000 ndomwe apezeka ndi malungo kuchokera mu Januwale mpaka Machi chaka chino poyerekeza ndi anthu 2 miliyoni amene anapezeka mu 2025 nyengo yomweyi. Iwo ati izi zadza kamba ka ntchito zosiyanasiyana zomwe undunawo ukugwira monga kugawa maneti kwa anthu mwa zina. Apa Dr. Munthali atsimikiza kuti undunawo wayamba kupereka mankhwala atsopano amalungo otchedwa dihydroartemisinin piperquine DP kuti athandize pa ntchito yolimbana ndi malungo. Iwo ati mankhwalawa akuwapereka m'maboma a Lilongwe, Nkhotakota ndi Nkatabe ndipo adzigwira mothandizana ndi la World Health Organization amene amalangiza mayiko ku nkhani za umoyo analangiza kunena kuti mamuti mayiko azingogwisa mankhwala mtundu umodzi tizigwisa mankhwala ochulukirapo mwina mitundu iwiri kapena itatu cholinga kuti malungo aja tizilombolemesa malungo tisazolowere mankhwala amodzimodzi. Ndife Malawi sinasalire mbuyo ndi dziko limodzi limene nafeso tinayamba kugwisa mankhwala oposera amodzi. So kumalawi kuno tituwiza bela koma tabwera ndi mankhwala anyuwani amene dzina lake timati pa chizungu dihydroartemisinin piperquine mwachidule timangoti DP. Dr. Munthali ati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yofuna kuthana ndi malungo pofika 2030 ndipo ati mpofunika kugwirana manja pakati pa nthambi zosiyanasiyana kuti izi zitheke. Zikusonya ndithu pamene tafika apa kuti malungo akuchepa, imfaso zikuchepa kwambiri. So tindi zaka ziwiri zitatu zinayi tipitirize kuonjezeraso komanso tithandizane mauthenga amenewa afikire anthu zimene zikulangiza nazi anthu ajazigwirise ntchito.
malinga ndi dr munthali pakadali pano ana oposa 1 million osaposera zaka zisanu ndi omwe analandira katemera wa malungo mdziko muno. Iyo ati mankhwala atsopano a malungo wa DP akhala akuapititsa maboma enanso a mdziko muno posachedwa apa. Beatrice Mwape, MBC Lilongwe. mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. bwanji tikumbutsane mitu yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito zachitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. bungwe lotolera misonkho la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Ndipo banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za wanthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion kufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Eye on SADC is your regional news bulletin with a focus on developments from across the region. Stay informed with the latest news from the SADC sphere, from political updates to economic trends, social issues and community stories. We bring you the news that matters. Get comprehensive coverage, in-depth reporting and a clear look at events shaping Southern Africa. Join us Monday to Friday at 10 o'clock in the morning, only on MBC. Takulandiraninso ku nkhani zathu. Tipitirize ndi nkhani yokuti bungwe la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipirira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS, pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Mkulu wa bungweli a Felix Tambulasi wanena izi pa msonkhano wa olemba nkhani kupempha eni business omwe atseka sitolo zawo kuti atsegule ndi kuyamba kugwiritsa ntchito ndondomeko ya EIS. Elin Chimoyo wadza ndi zambiri. Kuyambira pa 1 Mei, bungwe limene lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority MRA lakhala ndithu litatsegula kuyamba ntchito yake kugwiritsa ntchito ndondomeko yatsopano imene yotolera msonkho wa VAT umene tikutcha kuti EIS, imeneyo pa Chingerezi kuti Electronic Invoicing System, imene ikulowa m'malo mwa ndondomeko imene yakhale kugwira ntchito kale imene imatchedwa Electronic Fiscal Devices, amene ndithu anali makina amene amayikidwa msitolo zosiyanasiyana kuthandizira ntchito imene yotolera msonkho wa VAT umene amalipira ndithu ndi anthu ogula malonda kudzera mitengo yosiyanasiyana imene amakhala akulipira pakatundu osiyanasiyana. Tsopano pakhala ndithu chikhazikitsireni pakusonyeza kuti anthu ena ochita malonda akuoneka ngati kuti sakufuna ndithu kuyamba kugwiritsa nawo ntchito ndondomeko imene yatsopano. Taona ndithu sitolo zosiyanasiyana zotseka kuchokera ndithu sabata yatha imeneyi pamene ndondomeko imeneyi idayamba. Koma pakuyankhula pa msonkhano umene wa olemba nkhani kumeneku ku Msonkho House, Commissioner Felix Tambulasi atsindika kuti iwo ngati a MRA kapena kuti ngati boma sikuti akhala kuti avomereze zimene zikupemphedwa kuti ndondomeko isapitirire kugwiritsidwa ntchito. Iwo akuchilimika kuti ndondomeko ikhale kugwiritsidwa ntchito chifukwa ikutanthauza kuti dziko la Malawi likupita chitsogolo makamaka pa ntchito za makono kapena za makina amakono zija pa Chingerezi timati technology, zimene zosonyeza kuti tikuyenera kupita chitsogolo kotero sakufuna kubwerera pambuyo. Ifeyo tipita pa chitsogolo kuti ndondomeko zimene zitazikazi chifukwa tikukhulupirira kuti anthu amene amapereka msonkhowo ndi cholinga chawo kuti msonkhowo wathandize. Ndiye tikukhulupirira kuti ndondomeko imeneyi ionetsesa kuti tikulondoloza ndalama ya munthu uja amene akupereka msonkho kuti ikafike ku boma.
tikasiya zimenezi tikalola kwa ndife chifukwa kuti tikhalukira aliphera kuteteza msonkho wa Malawi amene ali kumuzi kuja amene afuna kuone chitukuko mdziko muno olephera tikhala ife nde ife kusafuna kukhala olephera pofuna kukathandiza Malawi kuti tilondoleze msonkho wawo ndondomeko imeneyi tiyipitiriza pasogolo. Kupatula pamenepo palinso kutsindika kuti ndondomeko imeneyi ithandizira kubweretsa chilungamo pamene ntchito imene yotolera msonkho wa VAT imayendera chifukwa pali ena ndithu ndondomeko yakale imene timati EFDs ena amatha ndithu kupeza njira zozembera kusalipirira msonkho umene wa VAT chonsecho makhala kuti msonkho uja munthu amene wagula katundu walipira kudzera mu mtengo umene amutchaja koma ndi ndondomeko imene yatsopano akunena kuti zithandizira kuti azitha kutsata kuti katundu akulipiridwa motani ndipo ndalama zimene zatoleredwa ndi kampani kapena kuti mabizinesi osiyanasiyana pa ntchito zimene pamadulidwa msonkho wa VAT ndi zochuluka bwanji kuti athe kuonetsetsa kuti boma likupitirira kutolera msonkho uliwonse umene ukuyenera kulipidwa mdziko muno kuthandizira chitukuko cha dziko lino. M'malo mwa MBC kuchokera kuno Blantyre ku Msonkho House ndine Elin Chimoyo. Bungwe la World Vision latsindika kuti lipitiriza kuthandiza boma pa ntchito yofuna kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV komwe kamayambitsa matenda a AIDS mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la World Vision Malawi, Abutelezi Mvula, alankhula izi ku Mangochi pamene bungweli likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachiromboka pakati pa wanthu okhala m'madera ozungulira Monkey Bay. Sotin Ndazi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Owen Mavula. Bungwe la World Vision Malawi likuyembekezeka kukhazikitsa ntchito yapadera m'boma la Mangochi yomwe cholinga chake ndi kufuna kuchepetsa chiwerengero cha anthu omwe akutenga kachirombo koyambitsa matenda a AIDS pakati pa achinyamata komanso amayi. Mwazina bungweli likhala likulimbikitsa ntchito yopereka uthenga wakuopsa kwa matendawa komanso kulimbana ndi mchitidwe wa nkhanza za mbanja ndipo ntchitoyi igwirika ndi thandizo lochokera ku Global Fund. Polankhula ndi MBC mkulu ona ntchito yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV ku bungwe la World Vision Malawi, Abutelezi Mvula, ati ntchitoyi yomwe ikuyembekezeka kuyamba mwezi wa Juni chaka chino mpaka Julai chaka chamawa igwirika mzipatala zazing'ono za boma zozungulira dera la Monkey Bay. Kwakukulu tikufuna tithandizire kuchepetsa kwa kufala kwa HIV kapena kachirombo kamene kamayambitsa matenda a AIDS kuti pasamakhale kufalikira komapasirana pamene pali njira ndondomeko zimene zakhazikitsidwa zoti anthu atha kumasatira kuti akathe kutetezedwa m'magawo osiyanasiyana. Mawu ake mmodzi mwa ogwira ntchito ku nthambi yolimbana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV mu nduna za umoyo a Matthews Chinyama ayamikira bungwe la World Vision Malawi chifukwa chothandiza pa ntchito yolimbana ndi kufala kwa matenda a AIDS. Chifukwa chake tinabwera kudzera mu thandizo lochokera ku Global Fund kuti pamene anzathu a US government anachoka a Global Fund apereka ndalama tonena kuti kuyambira chaka chino mpaka chaka chamawa tikhale tikuthandiza zipatala za ku Mangochi kuno makamaka mbali ya ku Monkey Bay kuti anthu amene anali dera limenelo asakhuzidwe ndi kusiya kwa zintchito zimene zimathandizidwa ndi boma la America. Ntchitoyi ndi imodzi mwa ntchito zomwe bungwe la World Vision likugwira pofuna kulimbikitsa anthu kupeza thandizo lokhudza kupewa matenda a AIDS kapena kuchepetsa kufala kwa kachirombo ka HIV m'maboma omwe akupezeka m'mbali mwa nyanja ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kuti atsikana akukwaniritsa masomphenya a moyo wawo. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika watsimikizira wanthu mdziko muno kuti boma lake lithana ndi mavuto omwe Amalawi akukumana nawo komanso kugwira ntchito zachitukuko zomwe zisinthe miyoyo yawo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lati lipitirira ndi ndondomeko yolipira msonkho wa VAT yotchedwa Electronic Invoicing System EIS pomwe lapempha kampani ndi wanthu amalonda kuti adzipereka msonkho mwachilungamo. Ndipo banki yayikulu mdziko muno ya Reserve yati ndalama za wanthu opuma pa ntchito zakwera kuchoka pa 3.5 trillion
kufika pa 8.4 trillion kwacha pofika mwezi wa Disemba chaka chatha. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mazoewa inosema uno yafika santhaji atima kupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitira madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo ya dzuwa